Masuwa Mallulla Majella mata llaqtanchikpa uqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chayakaramuchkanchik Rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales. Chaynataq riki cualquier momento enlace kanqa rika frecuencia 100.5 Radio Agricultura Siquilambras chaynintakama uyariwaq kay Huamanga llaqtapi muyuriqkunapi y chaynataq rika 89.7 Radio Agricultura Vinchos. Willakuykuna wawqillaykuna pallaykuna tutaq kunan kachkanchik 23 julio killa, 23 julio killa, horanchikpas a 8:07 de la noche. Willakuyman yaykuspa wawqillaykuna panillaykuna, trenmiki runata sarurullasqa wak Arequipa lawpi, kay Yura nisqan lawpi, 25 watayuqllata wawqillaykuna pallaykuna, tren riki saruruspan chay ñuturullan riki wawqillaykuna pallaykuna, chay empresa Perú Rail nisqanman pertenecen chay mina apaq llapa rumikuna riki mineriam rumikuna qhipiq chay mayna llasayniyuq chayqa riki runataqa máquina imaynan kutachkaq hina kutachaykullan riki pero yachanchik riki kay trenqa rielchallantam purin riki fierro hawachallanta manam riki purin pampantachu, por lo tanto chay sarusunaykipaqqa chawpipi kanayki o chay cercachallanpi riki chay haypananpi utaq rielchapi riki. Chay pasakusqa riki kilómetro 17 vía Arequipa Puno, chay Upis Milagro nisqan lawpi. Paysi riki apurawchallaman chimpasqa riki, ganarusaq 30, ganarusaq 30 nispa riki. Pero hayparun tren riki, hayparun. Suyachaykunman karqa, man apurawtaqchi karqa riki, ganarusaq pawayllawan nispa chiki pawarqa, hayparun tren hinaspan riki sarurullarqa wawqillaykuna pallaykuna. Y chaysi riki waqtanman claro tanqaykurqa, hinaptin chay waqtanpi riki tarinku kay wiraquchata wañusqataña astawanqa riki, porque nisyupaq tanqaykullarqa. Agente de la Policía Nacional chayñataq riki fiscal ñataq wichakuchkankuña, seguramente riki yupikunata qawanqaku iman pasakurun, ya yupitapas lliwña saruparunku yanapaspanku. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chayna llakiykuna hasta trenpas accidente de tránsito ruranmi, trenpas ruranmi. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kunan riki kay Fuerza Aérea del Perú nisqanpa punchawnin kasqa. Chaysi riki Limapi desfilekuna kan, incluso avionkunapas pawakacharin riki kay lawman wak lawman, como punchawninku kasqanrayku avionchankutapas kachaykuspanku riki qarillaña riki muyukachanku riki aw. Kunan miércoles 23 de julio. Pero ichaqa malograrontaqsa pasajerokunata. Chaysi avionkuna riki hasta chay desfile tukunankama altopi muyukunku porque mana chukarunanpaq riki aw, chay cercakunapitaq chik muyukachanku aw. Entonces altoman pawaruspas altopi muyukun llapa avionkuna, chay avion huklawmanta pasajero apamuq riki aw, mientras kay desfilepi chay avionetakuna pawakachanankama wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kay aeropuerto internacional Jorge Chávez atrasaron riki tanto chayamuqta mana tiyananta dejarunchu y pawaqtapas. Wayta pawachkaspa chukaymarunqas porque paykuna kachkanku riki mana riki pawaypichu, sino chay desfilepi, chay maniobras ninku, chay piruetas, no sé, imakuna chay ruwankupas chayta ruwaspa. Chayta ruwaspaqa riki pantaykunmanku riki wawqillakuna paykuna avión imawan chukarunmanku y por prevención riki suspendiykunku hasta tukunankama, claro, 12 12ta 1, 12 imata tukurqa, hinaptin chay horaña riki avionkuna y aeropuerto internacional Jorge Chávez kutiykurqa rurayninman riki aw. Y chaypitaq mama Boluarte nin ñuqaqa 2024 26 kama 28 julio kama nispa riki aw. Chaynata rimakachachkan ñuqataq pipas maypas hurquwanqachu nispa. Ima gustoraq chay palaciopi aw chayqa suwakunanpaq chay aw suwakunanrayku mana kacharinchu riki chay palaciotapas. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más accidente de tránsito kaqay kay Vía Los Libertadores nisqanmari unaychaña mana Vía Los Libertadores P accidente kachkarqachu unaychaña nispaqa mana nichkaniqa riki killa kinsa killa watan mana yaqa killapim iskay kimsa siempre accidente Vía Los Libertadores pa waka Vía Puno Juliaca chaypiñataqmi yaqa sapa semana ari kay Vía Los Libertadores pipis chayna sapa semanam karqaqa pero mayninpa último chay wiraqucha kay Huascaurapi pantaykusqanmanta kunankama mana ancha fuerteqa karqachu. Kilómetro 92 Vía Los Libertadores carretera Huaytará, Huaytarapi mana kay ñuqanchik zonapichu chaypi kay trailer placa rodaje W4A 985 chaymi ripukusqa qaqata wawqillaykuna pallaykuna karu ukuta muyuchkaspachu pantaykurqa puñuysanchu de frenteta apaykurqa mana yachakunchu wawqillaykuna pallaykuna chay si chay carrota apasqa. Bueno, riqsiqninkuna rikaw yachasqanchik hina riki choferkunaqa chay ruta largakunaqa riqsinakunku pura riki chaypis apasqa riki Michael Salazar Arone. Chay riki nin kay Michael Salazar Arone piraq ayllun maylaw llaqtayuqraq rikurimuspaykichikyá ayaykichikta apakuychik pampakunaykichikpaq nispa autoridadkuna qayakuchkanku kay Huaytarama riki siqaykachinku riki chaypi kachkan kay ayan riki tayta Michaelpa wawqillaykuna pallaykuna mana foton kanchu pero ya sutinwan riki sutinwan Michael Salazar Arone paysi riki wawqillaykuna pallaykuna paysi riki chay wañukullan chay trailer apaq. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari kay programallanchikpi. Junta Nacional Justicia kunan chaymanta rimarisunchik Junta Nacional Justicia Mama Delia Espinosa payqa riki mana junta partichu sino fiscalmi aw. Bien, imataq pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna? Junta Nacional Justiciata mañanku wawqillaykuna pallaykuna mañanku incluso chay mañakuyta presentasqa abogado Luis Miguel Calla. Seguramente kay abogado pues kay Fujimorismo parte rikaw mana kasukunchu chay mama Delia Espinosa Junta Nacionalpa kamachikuyninta nispa chayllawan muyuchkanku riki mana kasukunchu kamachikuyta. Wawqillaykuna pallaykuna runaqa imatapas kamachikunmanchiki leymi riki por algo rikaw mana chayqa amaya ley kachunchu hinaptinqa umakunalla riki munasqankuta rurakuchun kamachikun kunan chayta ruwachkanku kay congresopi rika justamente. Entonces chay mañakuy karqa wawqillaykuna pallaykuna ima nispa suspendiychik chay mama Delia Espinosata pero ichaqa Junta Nacional Justicia mana atinchu suspendiyta simplemente mana atinchu hinaspan publicaykaramunku rechazaykunmi nispa. O sea, claro, mana riki suficientechu porque sichum kayman hapiruspa o sea kayta kay pedidoman o kay mañakuyman hapipakuruspa suspenderun karqa uf Junta Nacional Justiciapa contranpi kakuchkanman karqa astawan paykuna más debilitakurunman karqa rikaw. Pero kay mama Delia Espinosa wawqillaykuna fiscal de la nación mañachkan mana kikinmantachu mana kikinmantachu astawanqa mañachkanku congresistakuna. Congresista Susel Paredes y Héctor Acuña paykuna wawqillaykuna panillaykuna mandaykunku oficiota vicepresidentaman, vicepresidenta de la Junta Nacional Justicia mama María Teresa Cabrera Vega. Hinaspa nin vacancia kachun chay Ríos. chay presidente de Junta Nacional de Justicia chay tayta Ríos kachkan denunciayuq incluso sentenciayuq como violencia familiar nisqanta ruwarusqanrayku awqillaykuna pallaykuna. Entonces imaynanpitaq kay tayta Ríos akllasqa kanman karqa como presidente de Junta Nacional Justicia, incluso Junta Nacional Justiciaman, porque pakarqa chay willakuykunata rikaw, porque kay Junta Nacional Justiciapi umallinapaqqa chayman yaykunapaqqa chuyay chuyaysi kanayku awqillaykuna pallaykuna mana ima huchayuq, mana ima huchayuq y paypa kasqa huchan por violencia familiar. Y chay denuncian wawqillaykuna pallaykuna, incluso sentencia kachkan rikaw. Entonces chayta riki mana qawachikurqachu pakarqa rikaw. Hinaptin pensarqaku riki mana kanchu ima denuncianpas, santuy santuy chuyay chuyaycham kasqa kay wiraquchaqa nispa riki nombraykurqaku como presidente de Junta Nacional Justicia. Paymi riki chay mama Boluartepa ayllunkunawan, ayllunkuna llamkachkan kay Junta Nacional Justiciapi, hermanan llamkachkan. Y chay Fujimorismo paykuna riki Patricia Benavista kutiykachinankupaq papelkunata ruwakuykusqaku rikaw, y chay kachkan firman kay presidentepa rikaw. Entonces a propósito churarqaku kay wiraquchata kay Junta Nacional Justiciaman kay trabajo ruwananpaq rikaw, pero mana lograrunchu, mana atirunchu, pero kunanqa chaqay kikinmanña kutiriykunku awqillaykuna, pero mana yanqamantachu, sino chay denuncian pakasqamanta hinas kunan mañachkanku vacanciataña wawqillaykuna panchallaykuna. Y chaynapi fiscalía ñariki qhawachkanña hinaspa sichum karqa violencia familiar hinachkaptinqa imaynanpitaq kay Defensoría del Pueblo, porque Defensoría del Pueblopa churasqanmi kay tayta Wiraqucha Ríos, Gino Ríos. Defensoría del Pueblo churarqa. Imaynanpitaq mana lliwtachu taqwichakurqa chay huchankunata kay Defensoría del Pueblo hinaspa churaykurqa como miembro de Junta Nacional de Justicia y de paso nombrarqaku como presidente. Tiniki chay denuncia kachkan hinaptin Fiscalía hasta Defensoría del Pueblo tapas ña intervinieron ña yaykuruspas lliw taqwichakurun. Hinaptinmi kay tayta defensor, chay tayta Walter Ayala nichkan riki, imapaqmi palacioyta, Defensoría palacioyta taqwichakunki mama fiscal, chuyay chuyaycham payqa mana ima huchayuqmi, chaymi akllarqaniku nispa, pero ña kachkanña denuncia pues wawqillaykuna pallaykuna, paykuna riki defendikuchkan, chay tayta Walter Ayala, defensor del pueblo, defendikuchkan riki chay huchanta wawqillaykuna pallaykuna. Siempre defendikunqaku, manam ninqachu, ari pantarusqanikumi kay pampachaykullawaya ninqakuchuma. Pero astawan chay pakayninku mana allinchu riki, chaywanqa kay hasta defensor del pueblopas wichirunqachusma wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay mama fiscal riki astawan mas caprichasqaña kachkan, allin allin, manam nisqaypinapas allin fiscaltaqchu, chuyay chuyay fiscaltaqchu kay mama Delia Espinosapas. Porque allin fiscal kaspaqa primero kay Castillotaraq riki, yanqa falso denunciawanmi kachkan, ya señor fiscales, ordenman churaychik niykunmi, ordenaykunmi, hinaptinqa chay denunciakuna chinkarqarinmanña riki, hinaptinqa lluqsiramunmanña, pero mana mitikuchkanchu chaymari, paykuna ima probleman kakun nispa riki, qhawaq tukuchkanpaschu kay tayta Castillopa asuntontaqa riki, pero payta riki tumpa tumpallata riki disimulado chay fuertinkunallata chayna muyuchichas muyuchichaspa riki denunciachkarqa, hinachkaptinmi ya qarquyta munarunku, chaywan astawan caprichakuykuspan kunanqa mas qhali qhaliña kakuchka, ya Defensoría del Pueblotapas tusukacharachiña wawqillaykuna pallaykuna. Chay denuncia familiarnin kasqa sentencia condenatoria por violencia familiar chaysi kasqa kay 2011 watapi. Ya pasaron ña riki chunka kimsa watayuqña riki 13ña 13 wataña pasaron. Y chayqa facilla karqa taqwichakunapaq, pero a veces kay karukunaman subinankupaqqa manamiki chaykunata pakanku miki wawqillaykuna imapaq chaynapi riki oy wiraqucha ya ya nisqanchiktaya ruray mana chayqa kay panayki huchaykim rikuramunqa hinaptinmi pinqaypi quedarunki hasta wischurachikuwanmi cuidadito. Oh, no sé, no papay, amam publicamunkichikchu ñuqaku kunallan qarqurachisaq chay Delia Espinosa nispa chayta cumplirqa riki. Cumplichkanku chayna trabajokunata riki porque chayna a propósitom huchayuqkunata akllanku ima autoridad kananpaqpas hasta mama Boluartetapas wawqillaykuna akllarqaku huchayuqtamiki imapaq chaynapi facilta chay manipulanankupaq chaywan amenazaspa riki son extorsionadores wawqillaykuna pallaykuna son extorsionadores prácticamente ya cumpliya kay yachasqaykina kayni kayni kachkan mana chayqa chaymi rikuramunqa ya, no te preocupes, no te preocupes, ya vamos a seguir chambeando nispa riki llamkanku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaymi chay huchayuqkunaqa upallachalla apurawchallaman riki chay patronkunapa munasqanta ruranku rikaw. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu ya riki yachasqanchik hina kay mama Susel Paredes y Héctor Acuña mana mama Susel ninapas valinchu warmichu qharichu imayna pero fotopi parlaptin tukuyta qawanchik riki Susel Paredestaqa warmita hinam rikaw. Pero ellas pues del LGTB chaymi kaw Marimachachu imayakakunpas chay mama Susel Paredes es congresista de la República wawqillaykuna pallaykuna por el partido Moradito anki chay Moradito partidontapas wischurunkuña Moraditopas chinkarunña kunanqa. Entonces este paymi riki wawqillaykuna pallaykuna paymi riki chay tayta Acuñapiwan o Héctor Acuña paypiwan denunciaykullanku kay tayta Gino Ríosta riki ya desde el Congreso de la República tanqamuchkanku hinaptin riki fiscaliapas chayta hapiykuspan ña taqwikachakuchkanña ñas vicepresidentapas chay papelta chaskiykullan hinaspa ña mañachkanña maytaq chay sentencian kay por violencia psicológica Poder Judicial chay sentencianta apurawman haywaykamuway ñuqayku qawachaykusaqku chay sentencianta nisyu huchachu tumpallachu chayman hina suspendispaqa suspendisaqku nispas ña mañaykullanña vicepresidenta wawqillaykuna pallaykuna kay María Cabrera. Entonces, está un pasito, está un pasito huknin chakin hawamanña wischuykusqa kachkan kay tayta presidente de Junta Nacional Justicia, Gino Ríos. Por malvado, pues, mana allin runa kasqanmanta. Porque pay riki en vez de congresoman mama Boluarteman sayapakunantaqa allinta sayachaykunman karqa riki hinaspa kay imatapas sitio punta Junta Nacional Justicia nisqa allin qhari karqaku paykuna nisqa riki imataña haykataña niptinkupas formal sayaykurqa hasta que Congreso riki qarqurun qarqurachin a propósito miembrokunata riki y chayna mana chayllachu sino este tiempom mana tiemponchu sino qarqurachinkumi kaw. Entonces chayna pasakuchka wawqillayku ya vicepresidenta mañachkanña chay sentencianta rikaw. Entonces chay qhawachaykuspachiki ya tayta Gino, ¿qué vamos a hacer? Pues ripuchakuy wasikiman nispa niykunqaku seguramente wawqillaykuna panichallaykuna chayna pasakuchkan Junta Nacional Justiciapa kikinku pura kaypi sipinakuchkanku wawqillaykuna allinmi ñuqanchikmantaqa allinmi wichichkanku chulla chullamanta chay delincuentekuna wawqillaykuna pallaykuna. Delincuentekuna wichichkanku cualquier momento llapanku wichirunqaku. Fujimorismo mama Keikomanta qallaykuspa, Keikon faltachkan wawqillaykuna, paymi chay cabecilla número 1. Paymi chinkanan wawqillaykuna pallaykuna, pay chinkaptinmi hawkayayta haypasunchik kay Perú suyunchikpi. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Gobierno riki ña qullqichanchikta cambiamunanpaq preparachkanña, porque qayninpi rimayarqanchik hasta radiokunatapas iskay kutitam himno nacionalta takichinaykichik nispa obligamuchkan rikaw. y lliw símbolos patrios chaykunatapas prohibimuchkantaq chay llapa pacha ruraqkuna, pacha ruraqkuna nachakun banderachakunata, iskuchakunata, tukuy chay símbolos patrios nisqankunata ruramunku y chaykunata yachasqanchik hina chaykunawan adornanchik 28pi kunanqa 28pi adornanapaq manan chaykuna allinñachu wawqillaykuna pallaykuna porque está prohibido únicoqa chay bandera mana banderapas escuduchantinchu chay mana mana sino simplemente bandera roja y blanca chay chayllata churana adornanapaqpas seguramente riki manaña a ver mana uraman riykunchikchu rantichakuchkankuraqchu porque maqtachan chay símbolos patriosqa riki muyurikuq riki 28paqmi astawanqa riki incluso chay iscarapelachakunapas rika iscarapelachakuna chay nachakuna chay qhasquman churakunapas tukuy chaytam prohibichimuchkaniku wawqillaykuna manam símbolos patriosqa negocio ruwanapaqchu todo es gratuito y chay taquinapas tiene que estar aprobado, autorizado por ABDAI, por Ministerio de Cultura, no sé, imakuna, chay bien autorizado, chay kanan, chay manan cualquiera taquichu. Incluso si municipiopi o maypipas, ima institucionpipas takichiyta munanki himno nacionalta, chay autorizasqata conseguinayki. Kaytam takichichkani nispa incluso presentanayki. Chaynan kachka wawqillaykuna pallaykuna chay mercaderkunapa riki justo kay 28paq riki ruwamuyta munarqaku pachachakunata, tukuy rikchaq adornochakunata kay símbolos patrios nisqanwan prohibirachimun riki wawqillaykuna pero piratería kachkanraqma, kachkanraqmi piratería pero ñaya prohibidoña kunanqa qullqiman yaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki kay banconchiktapas Banco Central de Reserva del Perú paytapas anki kay qullqikuna cambia riki precioyuq riki chaninniyuq riki mana facilchu mana riki chay mágicamente ninku riki mana chaynachu a ver qullqi chay símbolochanya rikurichun nada pues wawqillaykuna pallaykuna porque kanansi chay lema firme feliz por la unión chayna rimaychayuqsi chaykunata autorizan aproban yanqakunata allinchami kachkanqa chaykunata rikutakunku entonces ña bancopas preparachkanña riki anki cuestanqa imanaswanma cuestaptinpas ya chay sutichankunata churaykusunchik qullqinchikkuna kunan rikusqanchik chinkamunqa chay firme y feliz por la unión chay rimaychayuqña kaqlla kutiriykamuchkanqa musuq qullqikunaña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está, proyecto consulta pública hasta 25 de julio. Chaykama riki musuq propuestakunata riki apaykuchkanku riki wawqillan paqarin minchakamallaña. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, paykuna chay trabajo riki ñuqa willaylla willamuchkaychik chaykunan pasakunqa nispa qullqichanchiktapas cambiamunqakum porque por ley, por ley, wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq achachallaw coroneles, coronel, o sea, policía umakunaya un coronel. Paykunas wawqillaykuna pallaykuna kay Chimbotepi kasqaku banda de organización criminal antes paykunata riki hapirunkuña wichiykullankuña wawqillaykuna pallaykuna coronel, o sea, umakuna wawqillaykuna chaymi nini ñuqaqa chay terrorismo nisqanta kay violencia kay asalto chaykunataqa estado punim rikurichimun. Chaytaqa paykunata riki ninku ya rikurichiychik kayta wakta riki wakiqkuna riki chayta ruwaykuspalla disimulakuspanku ya yanqa suwa hapiq tukunku riki chaymi caserocha kanku kay policiakunaqa llapa suwakunawanqa kay comandanciakunapiqa may comandanciapipas hapirunku apaykunku ya chaypi hotelpina samaykachinku ya samaria paqarinkunañam kachariykusaykiku nispa ya paqarintin madrugadaqa lluqsiramun hinalla suwakuchkanku porque a propósito desde estadomantan kay llaqta waqachiwananchik imapaq manchan manchanlla kananchikpaq ya hinaspanchik riki ama riki kay mama gobiernopa contranpi o kay estadokunapa contranpi llapa politicon contranpi imatapas ninanchikpaq riki porque es a propósito imaraykutaq wawqillaykuna pallaykuna chay delincuenciakunata rikurichimunmanku imaraykutaq a ver kay estado pone. Porque hasta chay terrucutapas paykunam rikurichimurqa chaqay nichkaykichik ñuqa wawqillaykuna pallaykuna. Claro, mana chay fichakuna karqachu redes sociales, plataformas digitales, mana chayqa chaypiqa lliw yacharuswan kara hinaspa lliw llapan llapa militarnintinta lliw kutiriykuswan karqa rikaw, pero kunanqa ahí está pues con los delincuentes. Delincuentekunata pitaq rikurichimun, es el mismo estado. Chay coroneles, chay umakuna rikurichimun hinaspa ya wakiqtaqa gustayku hinaptin chayllapiña ocupakunku yachanku riki chaypi qullqita masta gananku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está, pichqa wawqillaykuna incluso pertenecen al grupo Terna, no es cualquier comando, ¿ah? Es un grupo Terna wawqillaykuna pallaykuna. Pichqa suboficiales detenisqa karunku mega operativo nisqanta ruraykullasqaku wak Chimbote lawpi. Chimbote yachasqanchik hina riki llumpay llapa delincuentepa kanan riki aw. Tapas wawqillaykuna pallaykuna la mafia del petróleo dentro de la policía wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? La mafia de los mineros ilegales dentro de la policía wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Entonces, kaykunata riki mana chay redes sociales kaptinqa mana yacharqanchikchu estadoqa engañawaqchik engañawanchik como porky hina riki porkypas yanqa engañakuypi kachkan chay porkypa trenninmantapas kaqlla rimana kanqa. Ah, chay wawqillaykuna pallaykuna chaqay riki kay División de Investigación de Delitos de Alta Complejidad DIVIAC. Ojalá DIVIACpi ama kachkanmanchu kayna delincuentekuna chay o grupo Ternataqa allin kay DIVIACta hinam alli allinta qawarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ternakunaqa maqtachatam riki llamkaspanku chay organización criminalkunata riki sipimuchkarqa cantomanta. Porque chay grupo Terna rikurirqa como una pequeña organizacioncito nomás Limapi wawqillaykuna pallaykuna. Historianta yachani, incluso televisionpi lluqsimurqa un pequeño comando chay suwakunata hatikachaspa riki hinatin chaytamiki no sé mayqin gobierno chiki institucionalizarunpas. Institucionalizarunku hinatinqa ya ternakunaqa a nivel nacionalña rikurikurun. Y pero imapim fallarunku mana riki chay ternakunata sumaqtachu hatipaykurqaku riki miembrokunata rikaw. Chay antecedentes policiales, psicológicos, no sé, imakuna chayta mana sumaqtachu hatipaykurqaku. Hatin chay ternata hapikuykunku llapa kay delincuente mana allin runakuna, porque mana allin runakuna rikaw, hay policiaman yaykukuykunku hinaspanku chay ternaman yaykuykunku hinas chaymanta hasta ternakunaqa cabecilla de organización criminalkunaña kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso chay mega operativo nisqanpis 30 yaqa 40 wasikunata taqwichakunku wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypitaqsi hapirunku kimsa yaqa 40 mamallay mama 40 wasipi yaqa 40 runata hapinku wawqillaykuna pallaykuna. Organización criminal La Nueva Sangre nispara sutinchaykusqaku riki musuq yawarchakuna nisparqa. Paykuna riki chay petroleota incluso rantikusqaku dentro de la Policía Nacional Perú. Altos mando riki chay petroleowan riki negociota ruwakusqaku. Y chay justamente chay umakunaraq wawqillaykuna paykuna umakunaraq. Pikunataq paykuna, a ver kaypi riqsiykusunchik coronel PNP José Santillán Pérez, comandante Carlos Carlos González Troncos, jefe de Diprinque Chimbote, chaynataq capitán Omar Lazo Venero, jefe grupo Terna en Chimbote, pay kasqa jefe grupo Terna, rikayta un delincuente wawqillaykuna pallaykuna. Allinmi watuchaykullanku chayñataq riki umapas wichiruchkanña ma umapas wichiruchkannam tayta Sanabria. Comandante general de la policía llapa policiakunapa uman paymanta rimachkarqanchik paymiki mama Boluartewan watakuruspan chaqayarika carrokunatapas rantiykachikun último modelo y chay carrokunatapas todo jefekunaman lliw haykayaq pachak 40 carrokunata musuqchakunallata rantiykachisqa entre Audis, Audiskuna jefekunapaq chay wakiq camionetakuna camionetas totalmente nayuqkunaraq seguramente lunas polarizadas. antibala imayuqkunachik chay modernos camioneta riki wawqillaykuna pallaykuna riki y chayta puro jefella purichakunankupaq lliw aypunakurqaku wawqillaykuna palla purichakunankupaq mana chayqa comandanciapaqchu mana chayqa chay oficinapaqchu o mana chaywan llamkanankupaqchu mana wawqillaykuna pallaykuna mana chay comisariapaqchu no comisariakunap necesitakuchkan carrokunataqa mana mana manam chayqa imapaqmi kikinku purichakunankupaq. Y kunan riki mañachkanña fiscalía wawqillaykuna por tremendo corrupción en Arequipa. 18 wata iskay huk wata partinma, huk wata partin ya kay Víctor Sanabria, comandante general de la policía, uchku wasipi tiyaykullachun con suspensión preventiva de comandante, o sea, chay comandante kayninmantapas suspendisqa kachun, nispa wawqillaykuna pallaykuna kay macro región policial de Arequipa chaypimi riki huchallikurullasqa riki kay Wiraqucha Sanabria. Están cayendo los altos mandos, ¿ah? Presidente Junta Nacional wichichkan, comandante wichichkan, ay chaynan chulla chullamanta wichinqaku kay mana allin wiraquchakuna. Entonces, justamente paypa contranpi kay Panorama nisqan Canal 5pi riki lluqsiykamullarqa riki wawqillaykuna pallaykuna paypa mana allin rurasqankuna riki porque payta nichkanku por delito de peculado doloso, colusión agravada, negociación incompatible, abuso de autoridad y otros. Paypa mandatunwanmi wawqilla, claro, mama Boluarte primero kamachin, chaymanta riki ministro ay ministro interior y qhipanta pay riki como jefe de policía pay mandachaykamuptinmi llapa paisanonchik llaqta masinchikkunata riki wañuchirqaku wawqillaykuna pallaykuna balearqaku. Kaypi nichkan riki según artículos 297, 298 Código Procesal Penal chayman hina yakachun payqa castigasqa nispa nichkanku. Kay Arequipa lawpi riki chay mana allinta rurallarqa wawqillaykuna panchallaykuna qullqikunata chaskikunman karqa chay minero ilegalkunamanta ninchu imaynakuna nichkarqakuchu kanpas. Ari wawqillaykuna pallaykuna hay ima watapi 2019, 2020 watapiraq wawqillaykuna pallaykuna incluso nin contrataciones irregulares chaykunapas kanmansi karqa porque kunan kay actual jefe de la policía, comandante general de la policía chay watapim karqa riki comandante wak Arequipapi wawqillaykuna pallaykuna chaymi chay 2020 chayman chay tayta Castillo mama Boluartewan riki kunanqa jefe de toda la policía wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pero puntata nichkanchik chaqay puntata karqa wak Arequipapi chaymi riki wawqillaykuna pallaykuna ña musyasqaña kachkan ña haypasqaña kachkan chay mana allin rurasqan wawqillaykuna pallaykuna. Qué bueno, qué bueno. Kayna willakuykuna allin wawqillaykuna pallaykuna porque ña wichichkanku chulla chullamanta y wichinqaku lliwma wichinqaku lliwmi wawqichallay panichallay. Marri mari kay programallanchikpi. Al saludos para todos los amigos kunan riki kachkanchik 23 de julio ña hamuchkanña riki fiestas patrias aunque quichuakunaqa ima fiestas patrias claro, son fiestas patrias pero nada de independencia, chiqap independenciata más bien ñuqanchik maskasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Saluditos para John Alex Pino Riveros. Imataq kayqa, a ver. Buenas noches, así es la multiorganización criminal con cabecilla más grande del Perú, la rata Keiko Amaya, mama organización criminal pertenece a... Así pues, gracias kay comentario manta Alex Pino Riveros. Ta pues qamkunapas saqay razonta qumuwachkankichik wawqillaykuna pallaykuna chay chiqap riki wawqillaykuna pay fujimorismo es el cáncer de los peruanos wawqillaykuna pallaykuna cáncer unquymi chay fujimorismo. Porque nirqaykichik chay fujimorismo chay plan Tanaka nisqantan cumplichkan riki chay rey de Japón. Japonmiki chay primeramente volcanpa waqtanpi yachan islakunallapi machu machu isla riki Japón llaqta. Y segundo, chay volcán kachkan riki kay napi kay cinturón del fuego del Pacífico nisqanpi. Y Japonpi siempre pachakuyu kan, yaqa sapa punchaw hina aunque sea tumpachallatapas taspikun, nisyu nisyukunatapas, pues paykuna ña costumbrado ña kanku hinaspanku riki hasta nisyu nisyu pachakuyukunata pues sintikachankuchu paykuna porque hasta construccionninkupas es antisísmico, pero kay calentamiento global nisqanwan chay llumpayta pachakuyu pasaruspaqa chinkarachinmansi Japonta, chaymi riki Keiko Fujimori kay Perú suyupi yaykuyta deben paykunapa nisqanman imapaq ñuqanchikta chinkachiwaspanchik japonés paisanunkunaman llapa allpanchikta regalakunanpaq, chaymi chay objetivo principal del fujimorismo. Manam chayta pipas rimanchu nitaq yachanchu wawqillaykuna panillaykuna, pero ese es el objetivo principal. Chaymi paykuna riki imaynata haykaynata ruraspapas gobiernoman yaykunan kay Perú suyunchikta riki total chaqwaman churanan, o sea, destruinan riki, hinaspa paykuna riki yaykuykunqaku reconstrucción. Y de pasito regalamos nuestros amigos japoneses, pobrechakuna, riki llaqtanmi riki chinkaykuchkanña lamar qucha ukupi nispa riki, vamos a regalarle par de tierritas pis chaypi yachachakunankupaq por humanidad nispa riki, kunan imayna Milei rurachkan judiokunawan, porque Argentina y Chile chay uray sapichanpimi wawqillaykuna chay Patagonia nisqan tawan regalachkanku riki wawqillaykuna judiokunaman. Entonces kay cualquier momento kay Argentina y uray sapichan Chile chay rikurinqa huk país, musuq país rikurinqa judiokunapa llaqtan wawqillaykuna panillaykuna. Igual kay Perú suyupipas ruwachkanku, chaymiki desde Alberto Fujimori tiemponmanta warmikunatapas kaparqaku imapaq amaña wachakuptinku, amaña qichwakuna aymarakuna mirananchikpaq wawqillaykuna panillaykuna, riki como tukusunchikña chunninqaña allpanchikkuna hinaptinqa ya japoneskunap como qullqisapa paykunaqa kakunku hamuykuspanku rantiykuwasunchik allpanchikta riki kaypi wakpi waki qullqiyuq rantiykuwasunchik, mana qullqiyuqpañataq riki ya simplemente por humanidad partichaykusun ya kaypi wakpi yunkapi yaquchaykusun allpata nispa lliw aypukurunqaku japoneskunaman allpanchik, paykuna invadiruwaspanchik lliw kitaruwasunchik como paykunaqa kan país desarrollado moderno, ñuqanchiktaqa hapikuykuwasunchik todo como peonninpaq total riki, imayna españolkuna invadiramuspa llapa tayta mamanchik abuelonchikkunata lliw peonpa hapikuykurqa, igualito vamos a estar wawqillaykuna panillaykuna, ese es su principal objetivo del fujimorismo, según Plan Tanaka. Chaymi que PPK americano, de este partidario de la CIA, pay presidente yaykuruptinpas harqurqaku wawqillaykuna panillaykuna. Aunque disimuladollaqa América, Estados Unidos qanwanmi kachkayki nispa nichkanku, pero en realidad manam chaynachu. Estados Unidostaqa maqtachata japoneskunaqa chiqnin porque chay Segunda Guerra Mundial chaqay nikichikña chay iskay bombata kachaykurqaku wawqillaykuna panillaykuna Nagasaki, Hiroshima nisqanpi bombas atómicas nisqanta chay emperador riki amaña papay Estados Unidos destruyeñachu rindikusaq niyku, ya rindikunki ya lliwcham ripukunayki. Ejército, marina, aviación, todito llapa policía lliwcham chinkanayki, hinaptinmi churiki asuminqa, pero mana imayuqña. Ya vas a tener tu policía local nomás para cualquier cosita, solamente policía local, policía municipal. Ya, pero va a haber problema, quizás delincuentes, bandas, organizaciones, chaykuna problemata chaqwata ruwanqaku, no, no te preocupes. Bases militares, nispa achkalla achka base militar riki wak machullay machu base militar estadounidense kakuchkan Japonpi. Chay paykunam lluqsimunqa ima problema kan hinaptinmi ya en vez de que tu policía chay policiaykuna, mejor dicho, militarniykuna hamunqa hinaspam chay bandas criminaleskunawan riki chukanqa. Paykunam defendisunki nispa riki, ay chaynañachi kanqa, chaynañachi kanqa nispa riki, chay reypa familiankunam chay plan Tanaka nisqanta ruwanku wawqillaykuna pallaykuna. Y claro, churin rey kachkan, pero chay churinqa riki Es otro vende patria, pues wawqillaykuna pallaykuna, es otro vende patria. Bien, continuamos, continuamos, wawqichallay panchallay, es una historia wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Pero chaytaqa manam pipas yachanchu, manam willakunkuchu chayta. Manam pipas yachanchu, manam willakunkuchu. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina riki aw kay ley kachkan, ley APSI nisqan chaypi ña hayninpa nisqaypi hina o haynapuch nisqaypi hina kay carretera Fernando Belaúnde Terry wak yunkapi wak Amazonas lawpi riki wañuy karqa, chay wañuypi kaqkuna riki juiciopi kachkanku riki mana chayllachu sino chay detenidokunapas. Y chaypi riki chay juez niykurun ya según ley APSE está prohibido que ONGs financien. Ya ONGkuna manam financiawaqchu hasta ONG chinkananpaqpas kachkanña riki riurasqa wawqillaykuna pallaykuna según ley APSI ña chayta aplicaykuchkankuña juezkunapas. Ñatimi kunan organizaciones wawqillaykuna pallaykuna ña denunciakuchkankuña ante la Comisión Interamericana de Derechos Humanos chay ley APSIpa contranpi. Organizaciones de derechos humanos nisqan wawqillaykuna pallaykuna y paykuna nichkanku riki kaypiqa llaqta runa defendekunantam paykuna prohibichichkan. Porque chaypitaq nichkan pi organizacionpas sichum yanapanqa hinaptinqa multanqa o wichqaykachinqam chay organizacionninta o ONG ninta. Chay riki manchakuy kachkan riki ONGkunapas manaña riki abogadon kaptinpas defendinakuyta atinqakuñachu según ley APSI. Chaymi riki mañachkanku kay CID nisqanta, o sea kay Comisión Interamericana de Derechos Humanos nisqanta. Imata Estado peruanota nichun chay ley APSIta chinkachinanpaq y kay Estado manam chinkachiyta munanqachu wawqillaykuna pallaykuna, porque imaynanpin chay ley APSIta rikurachimun justamente kay mama Boluartepa contranpimiki chay wañuykuna karuptin kay organismos derechos humanos kay Ayacuchopi, Abancaypi, uklawkunapi defendichkanku chay wañuchisqakunata wawqillaykuna, ay wañuchisqakunapa ayllunkunata nisunchik ya, en realidad wañuchisqakunata ya. Pero ayllunkuna son solamente son representantes, pero entonces kay mama Boluartepa contra minatinmi chay ley APSItaqa rikurachimunku ama Boluarteta acusanankupaq. Chaynata nichkan riki señores CID y huk pronunciamientota ya chaqchuyrikamuychik nispa. Chayñata nichkantaq kachun ya riki kay asuntukuna aclarasqa nispa wawqillaykuna pallaykuna mañachkanku diferentes organizaciones internacional de derechos humanos kaytaq organizaciones internacionales rimarichkan mana kay Perupi organizacionninchikllachu, sino claro kay Perupi kachkan achka organizacionkuna riki organizaciones de derechos humanos. Pero kaytaq mañachkanku organizaciones internacionales porque hay organizaciones peruanas manaña kasuptin wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá chayta kasuruspan riki gobierno qipanchakurullanmanpas como ña kachkanchikña tema electorero nisqanpiña porque ña chaymanña yaykuchkanchik tenqa quizás wakiq congresistakuna riki chay ley APSI chinkacharachisun a ver inatay promovichaykusaq ichapas votachallawanmanku kaqlla riki ganachakunaypaq kaqlla suwachakunaypaq nispa riki quizás podía ser wawqillaykuna pallaykuna. Porque a veces kayna elección tiempollam a veces valen aprovechay riki llaqtakunapis yachankichikña elección hamuptinqa apamuy regalota apamuy imatapas yo te voy a votar. Mana elección kaptinqa ima politicotapas mañakullan señor político qullawaya apoyochata qhawarisunkichu pipas. Chaynachu chaynachu wawqillaykuna pallaykuna chaynapunim riki wawqichallay panichallay ma rimari riki kay programallanchikpi más rimari. A ver si tenemos algún otro comentario más ariki kay rimasqanchikman hina. Sí, solamente chaylla kachkan. Continuamos, continuamos wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kaypi riki niwachkanchik justo chay eleccionmanta rimaspa amaña riki kay wiraquchakunapaq votananchikpaq kay qawallanman churaykusunchik. 82 artículo de la Constitución tam tikrarunku wawqillaykuna tikrarunku hinaptin chay en vez de chay chulla chullamanta paykunalla munasqankumi hina tikranataqa mejor fácil kanman karqa aw napi riki aw referendumpi lliw tikraykariswan karqa llapanchik riki aw hinaptin ñuqapas votacharqanimi chaypi suceqa riki aw votasqaykimiki imapaq votaranki entonces chaypiq lliw qipikuswan riki karqa incluso manaña ni rimay kanmanñachu referendupi kaptinqa. Pero kunanqa como kay congresolla chay leykunata lliw munasqankupaq kikillankupaq hasta leyes personales ¿ah? Paykunata acusaykun ley, ah no, acusawachkanchikmi kay ley, tikrachaykusunchik. ¿Ah? Paykunata chay sueldo, doble sueldo chaskikunanta kay congresopi yaqa chunka congresista doble sueldota chaskikuchkan, ¿ah? Chay doble sueldo chaskikunanta prueben, allá, hay que hacer una ley, aprobaykusunchik. Congresistakunaqa doble sueldo, triple sueldotapas chaskikunmanmi. Paykunata acusaykun como organización criminal. Ah, no, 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 mi partido no es organización criminal. Chay organización criminalta chinkaykachisunchik chay rimaychata. O sea, todo es así, wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, empresariokuna riki, ah, señores, congresistas, yachasqaykichik hina kay leymiki ña caducachkanña. Ruwachaykapuwaykuya yapatawan, ya, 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 par de solcitos apamuy ruwachaykapushaykikum. Y hayka beneficiakun chay ley económico, ley agraria nisqanwan? 5 o 6 empresas multinacionales. Igual, chay minería, ya, chay minería, chay ley regimputa, rico, registro de minería informal, chayta chinkaykachisunchikña. Imapaq? Para beneficiar a los grandes empresarios mineros, wawqillaykuna, pallaykuna. Así está, wawqillaykuna, pallaykuna, chaymi kay wiraquchakunapaqqa plan maquiavélico Fujimori, Cerrón, Acuña, Aliaga, kay faltan Aliaga, aquí kay urachami kachkanmi Renovación Popular, Avanza País, Perú Libre, APRA, chinkanan wawqillaykuna, pallaykuna, kay hamuq eleccionpi chinkananmi, manañam ni chulla votopas kananñachu paykunapaq. Mana chayqa kunan hinam hinalla rabiachkasunchik, hinalla paykunapa makinpi kanqa kay ati hinaptinqa hasta peruanotaq chinkarachiwasunchusmi wawqillaykuna, pallaykuna. Pero kunan hamuchkan cercallaña kachkan, hinaptin paykuna wakiqkuna, bueno, como reeleccionman richkanku, tumpachata disimulachkankuña, tumpachata, tumpachallata ya. Mas rimari wawqillaykuna, pallaykuna, mas rimari kay tayta Aliagapa trenninmanta rimachaykusunchik, chayllawanñam tukusunpas, chayllawanñam tukusunchik, porque achkasun kachkan kay tren Aliagapa trenninmanta, aunque ña rimarqanchikña, pero igual rimachaykusunchik. Aliaga imanintaq rika? Según Caltrain, imanintaq chay documentopi kay trentaqa rantikurunim Municipalidad Metropolitana Limaman tayta Aliagaman nichkansi chay papelpi, rantikurunim, o sea, mistipi vendido. Pero imanintaq Aliaga? No, eso era donación, manam rantikuanchikchu, eso es donación. Hinaptinqa como donación, hinaptinqa imapaqmi qullqitaq pagachkanki si donación? No, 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 es que apachimunapaqmiki cuestan, repuestonkunamiki cuestan, papelninmiki cuestan, tornillonmiki cuestan, ah, entonces hay que pagar 833 millones de soles, casi 1000 millones solesta aprobaykachin kay tayta Aliaga, hinaspaña chay Caltrainman pagachaykun casi 5 millonchallata, 750 millonesta imatay chay ruwankupas chay empresatapas justo chay fichallapaq rikuriykachinku, rikuriykachinku kamas chay empresaqa rikurirun proveedor, o sea, tremendos ladronzuelos wawqillaykuna, pallaykuna. Hasta rimaytapas tikrankuraq, porque chay documentopi kachkan chay tren hunakusqankupi, porque imatapas hunakunapaq siempre papelchata riki ruwanchik, rika, hasta Hasta tindallapipa rika boleta de venta nisqa boleta ventapimi nichkan riki ima qususqaykipa rika y precionkunapas chaypi kachkan riki kaymi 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 precio nispa rika. Unikuq tanta ranti runtuta arroz chayllata rantitillayku pero chay hatun tindapiqa hasta imata hasta runtu tantata fideosta imata rantiptikipas boletayuqmi lluqsimun boleta de venta wawqillaykuna pallaykuna. Chakranchik chay mercado chayllapimi mana boletayuq imachá lluqsimun. Chaypiqa chay nichkanmi ima qususqaykipa rikaw ima situacionpi rikaw cancelado niqra kachkanpa rikaw. Restauranteman yaykunki igual restaurantepis igual boletata qusunki boleta o factura depende, ¿no? Pero claro llaqtallanchikkunallapimi mana chayta qunakunchikchu riki pero llaqtapiqa chay kan. Igualito pues kay Aliagawan chay pa chay Caltrain qunakunku hinaspaqa chaypi nichkan riki vendido. Y Aliagañata no es donación imaqta chatan defendenku aliaguistakuna por donación Aliaga ratuchalla 30 aparamun ari pitaq pay hina qhari kunanqa chusicanukuna trenllapiña purikunqa yachasqanchik hina riki chay chusicanos chay carrokunapim riki accidente esto que el otro demoran kayna wakna maqtachatan hasta sumaq allin rimaychayuq runakunaraq decente hina runakunaraq maqtachata Aliagata defendinku. Claro, esos son pues los del partido Renovación Popular, piraqma wawqillaykuna. Son pues aliaguistas, son de Renovación Popular, paykunaqa simplemente chayta utilizkanku como campaña política. Kay a veces hasta 30 pas ratuchalla manapas watapim rikurichin. Presidente karuspaqa alto que va a ser esto que el otro aquello, uff, en una nispa miki chay campañanpam wawqillaykuna pallaykuna un golazo nispa. Pero hasta papelkunatapas tikrasparaq riku. Y tremendo robo wawqillaykuna pallaykuna. A ver, 1000 millones qullqitaqa 800 tanto, val 200 faltan rikaw. Chayna qullqita aprobaykunku municipal metropolitana Limapi hinaspa 4 millones picos chanta quykunku empresa hinaspa a ver 700, más de 750 mil wawqillaykuna imapitaq chinkan a ver chay qullqi imapitaq chinkan a ver porque mana yachakuchkanchu riki mayman chay qullqi destinaykusqankuta porque chaynatas nichkan chay municipalidad metropolitana Limapi chay papelninku chay Caltrayman chay llapa laqla trenkuna apamunanchikpaq repuestonpaq kaypaq wakpaq necesitamos tantos millones nispa. Pero kunan ña qayna punchaw nirqaykichik qayna punchaw chay programanchikpi a ver qué parte hemos hablado. Chaypi nirqaykichikña qayninpam de que kay trenkunaqa kachkan laqla wawqillaykuna pallaykuna laqla. Wichirikuchkaq chay kikinpas ña incluso Municipal Metropolitana Lima niykurunña sí kikin Aliagapas sí este wakiq chay nakunaqa chay vagonkunaqa paqway mana mana valeqñam kasqa. Chaychiki Aliaga riki descuentachaykachikunqa pero imaynama descuentachikunqaqa donacionpiqa chay nichkarqaykichik imaynama donacionpiqa descuentachikunqaqa. Rantispamiku rantirayki tantota ima kay mana allinta rantikurusqanki cuchillapipas caballollapipas caballota rantikuwarqanki hinayuqtaq kasqaqa qichayuqtaq kasqaqa pagachaykuwaya pero pagaruwankiñam pasana pagachaykuway porque hampipim gastachkani nispami a veces rantiruspañapas bajachichakunchik rika allin runa kaspaqa bajachasunkira mana allin runa kaspa mana riqsisqa runa kaspaqa ya perdiste ya pues. Entonces imanintaq kikin Municipalidad Metropolitana Limapi kaq regidorkuna kaqaya mama Roxana Rocha paymi regidora de la Municipalidad Metropolitana de Lima imanintaq kay Aliagapa trenninqa Funcionaspaqa funcionanqa tawa o suqta watapim nin wawqillaykuna pallayta, claro y claro y más claro que el agua. Porque primero kay tren funcionananpaq chay rielkunataraq allichananku, mana chay rielkuna allichasqa kachkan. Segundo, paraderokunata ruwananku, paradero ruraypas manamiki ya kaya paradero kachun nispa kay combikunapaq hina churaykuyllachu, o sapa esquinapiya combi sayachun chaypi paradero, no. Incluso combikunapapas paraderonqa Limapiñam astawanqa, este es paradero tal, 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 waklawpiqa paradero de tal, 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 chaynatam churanku. Kay Huamangallapimi kay llaqtanchikmi riqkunallamiki atisqam sayakun, baja, baja, baja esquina, señor, baja. Chay wak puka punkupi baqaykachiy, puka punkucha baqaykachiy, baqachaykachisunki rikaw, pero trenqa riki imayna puka punkucha baqaykachiy, tuwaman paraderopim. ¿Y dónde está el paradero? No sé. Paraderopa riki siempre pintayllampas, banca churay, bancapas imallapas kana huk chaypi sayarayanqaku, ami, ami. Ima horataq tren rikurimunqa, ima horataq? No es así, pues wawqillaykuna pallaykuna. Y tren funcionananpaqqa necesariamente kanan doble vía, man chullalla viayuqmiki, Lima chay kunan chay viankuqa riki chullalla. Pero ari kachkanmi doble vía kananpaq, ña ñuqa hatiparuniña desde Callao hasta Chosica, hasta incluso hasta Mantaro, hasta Huancavelica, doble vía ruwanapaq kachkanmi. Kachkan, hay zonas que no, mana atikunmanchu, pero wakiq zonakunapiqa kanmi. Entonces, es posible hacer doble vía, pero chay doble vía rurayqa riki dineral, pues wawqillaykuna pallaykuna, a ver, carreterallataraq llaqtanchikpi haykapa chanintaq carretera kichayllaraq. Y chay rielkunaqa cuesta con fierromi wawqillaykuna, llasa llasa especial fierromi chay rielkunaqa. Chay hawachallanta purin. O manamiki cualquier débil rielchu. Chayqa riki ratuchik doblakuykuspan riki, qiwikurunman, manami qiwikunchu chayqa, maqta llasakuq chay rielkunaqa. Haykatay wak rielkunaqa llasakullanpas wawqillaykuna pallaykuna. Ama chay rielkuna rakinakunanpaq chay hapiqchankuna tablachami kachkan paso pasochalla. Chaykunapas kunan actual rielpaq mana lliwñam destruisqa kachkan, riki wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqa riqsinim chay rielta wawqillaykuna pallaykuna, ñuqa chay riel watan watan puriq kachkan, ay kunan ultimollapiña mana viajachkanichu. Porque chay rielninkunata por Callao, por Santa Anita, por Ate, por incluso hanay Chosica lawkunapipas hawastin chimpa chay rielpa patachankunata a veces combikuna purin rikaw. Entonces conozco todo el riel wawqillaykuna pallaykuna, así que manam kaypiqa yanqa rimaytachu rimachkanchik, conocemos los rieles de Lima. Entonces, chaynami kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Porque nichkan según kaqay hina kay municipio ukupi, kay Lima municipio ukupi kaqkunalla nichkan ima nispataq. Huk rielllawan funcionaytaqa funcionarachisunmi, pero paraderokunam rurana faltan, wakiq lawkunapim allichachina faltan, falta varias cosas. Y autorizaciones faltan, ya. Pitaq chayta ruranqa municipalidad icha Ministerio de Transporteschu. Municipio ruwanmanmi. Pero chayqa transportesmanpas pertenecentaqma. Al final, ¿quién hace? Transportista nichkan, transporte ya pe paraderochakunata ruwaykachiy. Y transportista manami ya, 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 porque mi mañakuchkan ruwaykachipusun ya. No es así, tiene que salir con proyecto. ¿Ah? Todo sale con proyecto, pues wawqillaykuna pallaykuna institución pública. ¿Acaso así no? Ya, trenpaq necesitaron par de soles, ahí está, caja chica. No, pues con caja chica ni aypanqachu ni iskay kimsa peonman paganallapaqpas caja chicaq wawqillaykuna pallaykuna, ni iskay kimsa peon imatataq ruwarunqa chaypi. Chay chaypi huk iskayta aspikachanankukama tukun hasta kaqay kay chakranchikkunata a veces llaqta runakuna a veces limpianku, aw, transporte riki contrataykun, ya chay carreterata allicharuychik. Watan watan allichanku rikaw transportispami carreterakuna. Chaypa riki proyectowan presupuestasqamiki lluqsimun wawqillaykuna pallaykuna. ¿Acaso así nomás? Entonces chay proyecto, acaso ya necesitachkanchikmi, ya vamos a hacer nuestro proyecto, ya qullqita rakichaykus, manami chaynachu. Kunan watamiki watapaq ruranki chay presupuestakunki, manamiki ya necesitarunchikmiki nispachu, porque ñam qullqiqa destinasqaña kachkan, maymantama necesitaruspa destinachaykunki. Claro, chayta ruwawaqmi, pero ya se llama malversación de fondos, porque huk law fondota riki cortaspayki hukman destinachkanki, eso ya se llama malversación de fondos. Entonces, ya funcionario kaqmi kachkanchik wawqillaykuna pallaykuna, así conocemos todos los temas, cómo trabaja una institución pública. Claro, como wakiqninchikqa mana riki yachallanchikchu, limeñokuna mana yachanchu. Limeñokunata engañaykun potencia mundialmiki laqla trenwan nispa kunanqa hasta chay defendeqnin nichkan riki. Chay lapa caviar llapa izquierdista mana munanchu tren llamkananta harkakunku nispa nichkanku. Kaypi nichka wawqillaykuna, sichum transporte yanapaykuwasunchik hinaptinqa wata partillanpim funcionarunman. O sea, al 2026. 2027 qallarichkaspañas chay tren funcionanman wawqillaykuna pallaykuna. O sea, wataman kunan hinakunata ya cualquier momento arisunña nichkanman, siempre en cuando Ministerio de Transportes Comunicaciones autorizaykunmanña presupuestota kamaschalla paqarin minchachalla, inmediatamente mantenimientota qallaykachispan paraderokunata churachistin churachistin, ay sí, inmediato. Pero no inmediato, porque Aliaga imaynataq fin, julio ya debe estar ya empezando el tren, ya funcionanaña, ya llaqta mañakunchkan, mana tren funcionanqachu julio killapi, hinaptinqa llaqtan protestawan lluqsikaykamunqa. Es un tremendo engaño. ¿Cómo son? Y chayna presidente kayta muna, presidente kaspaqa imataña ruwarunman. Así están las cosas, ahí está. Y kay reunión karqa entre Ministerio de Transportes y Comunicaciones, equipo técnico de la Municipalidad Metropolitana de Lima, ¿acaso chayman Aliaga rikurinchu? Iskapakun y jefe de transportes nin, qué pena. Aliaga mana chaypichu karqa, chaypi ni kikin niykuwanmanku karqa, kayqa kayna ruwana, wakna ruwana, habíamos entrado a acuerdo. Porque regidorkuna, chay wakin equipo técnico nin, ya bueno, a ver tapusaqku chiki patrón Aliagata nispa ninku. ¿Qué tal, no? ¿No? Rafael López Aliaga chay reunionmanta ayqikachan, hinaspañataq rimanqa. ¿Ah? Manam chay transporte munanchu, llapa caviarkunam harkakun, kayna wakna. Upunikuchkankum, claro, runankunañataq, sí, pues esos caviares están upuniendo, esos videokunata, TikTokkunata ruwamuchkanku atacanankupaq, esos caviares, tren modernonchik funcionananta munanchik, no, ni siquiera es un tren moderno, chaqay kikin Aliagapuni yachan, están, son basura, son chatarra, wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Yaqa nichkanña ministro de Transportes y Comunicaciones, César Sandoval. ¿Ah? Manam chay trenqa kunan wataqa purinmanchu. Manam purinmanchu. Pero Aliaga imanintaq chayta? No, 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 ese ministro está mal. No, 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 harkakuchkanmi, es un caviar. Y López Aliaga imaninataq? No, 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 ese ministro es un caviar, por lo tanto, mama Boluarte harquy puni chay ministroykita harkakun trenniy funcionananta. ¿Qué tal? Aliaga, kunanqa ministrotaña harquchichkan, ¿ah? Harqurunqachu Boluarte, imayna ya está Aliaga y Boluarte ya están ya peleachachkankuña. Peleachachkankuña, es peleoña chukanakuchkankuña, imapiya chay miskirunqa chay sikunakuy. Mama Boluarte kasurunqachu hinaspa chay ministrota cambiarunqachu imaynaya. Aliaga exige renuncia de ministro de Transporte y Comunicaciones por criticar su tren, mana chay autorizasqanmanta. Mana allin, Aliaga ya trajo tren, yanapaykusunchik trennin funcionananta. No, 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 no. Mana chayllachu, aytapis alcalde de Chosica nin. Alcalde Chosica, pues kunan ima ñuqa nichkani riqsinim, chay rielta nispa, igualito alcalde Chosica. Ñuqa riqsinim, purirqanim chay trenpi. como alcalde desde Callao hasta Chosica, incluso hasta Mascama. Total está chay rielkuna, total ma falta mantenimiento, falta reparación, wakin lawkunapiqa está pésimo. ¿Qué tal llapa runayuq kachkaptin chay perderunqa hinaptinqa pitaq responsabilizakunqa? Pasajerokunata niykun, ya señores pasajeros, carronchikmiki, trenninchikmiki perdieron, ¿qué vamos a hacer? Bajachakuychik ya. Así va a pasar, chayna nin wawqillakuna, alcalde de Lurigancho Chosica, Oswaldo Vargas. ¿Ah? Ñuqapas rirqanim chay reunionman chay equipo técnico porque nos interesa que Chosica tenga su tren de pasajeros a Limaman, Apurawchallaman rikunaykupaq. Lamentable chay Aliaga ni chay reunionllaman hamunchu. Además, chay vagonkunapas chaqay según fotos, videos, etcétera, etcétera, reportajes, son basura, imaynam chay basurawanqa funcionanqa chay trenqa nin alcalde de Chosica wawqillaykuna panchallaykuna. ¿Ah? Mana chayllachu, último, último, alcalde Chosica imanintaq watan watanmi wayku kay Chosicataqa afectawanku. Justamente kay trenpa purinankunata afectan. Atinmi limpiaypi demoraniku a veces semanantinkuna limpiaruniku kaqlla wayku pasakaykamun, limpiaruniku kaqlla wayku pasakaykamun. Y manam kay tren purinan librichu chaymanta. ¿Ah? Porque kunan como cargallawan kakunku, limpiakunku allimanta, hinaspa limpiaruspaña funcionachikunku chay trenninkutaqa porque no hay urgencia. Y chayqa chiqapian, conozco también Chosica, alguna vez he vivido en Chosica siquiera un par de meses. Ah, conozco hasta Chosica, todo ahí llapa chay trenpa kanankunata, chay paradero chaykunata riqsinchikmi. Y tiene razón este tayta imam kasqa alcaldenchik Oswaldo Vargas, Oswaldo Vargas, mamallay mama sutintaqa manachu yuyanchikchu. Pay riki nin, alcalde Chosica, yo soy chosicano. Río Rímac apanmi cada rato chay rielpa purinanta. Tenga justo pasajeroyuq kachkaptin, ¿qué tal? Aparunqa. Porque chay trenqa riki rielchallantan purin, hinaptin chayman llapa ajuta, rumita churarunqa, ya riel ya no vale ya. Hasta limpianankukama. ¿Ah? Entonces, manam valinchu. Funcionanqachu imaynaya, ñuqa funcionananta ni piensanipaschu nin kay alcalde de Chosica wawqillaykuna pallaykuna. Ya tukunapaq hina wawqillaykuna pallaykuna tukunapaq hina kaypi kachkan ya iskay rimayllaña. A ver. Sí, huk rimayllaña kayllawanña tukupachaykusunchik. Imanintaq Yonhy Lescano del Partido Acción Popular, ex candidato presidencial, imanintaq chay Aliagapa trenninkunataqa ñuqaqa basuraman aparus muntuykapamuyman. Imaynam chay Aliagaq apamunqa basurataqa, porque Estados Unidospiqa chay trentaqa ñas destinasqakuña chatarreanankupaq, chatarreaspanku chay fundicionman apanankupaqsi ña destinasqaña kasqa, hinaptin riki kay yacharurqa riki kay embajador de Perú, chay chatarreanaykichik chay laqla trenchaykita allichachikurusaqku, rantichakurayku nispa ruegapakusqaku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Ahí está, dice, ahí está, Yonhy Lescano mismo dice, ahí está, político. ¿Ah? Ha sido congresista, sí, candidato presidencial, pero mana presidente kayta atinchu porque warmichanmiki chilena rikaw. Ñuqamanta qallaykuspa bastante anti-chilenos. ¿Ah? Entonces niriki chay Aliagapa trennintaqa ñuqaqa montuykuspa guardaykapan, pero chay qullqiqa engañaruwanchikmiki. Qullqinchiktamiki chay cuentowan qipikurunku, lliw wayqakurunku nin Yonhy Lescano wawqillaykuna pallaykuna. Ah, pasarunchik ya, ya son ya 9:15 de la noche, mamallay mama. Nos hemos pasado mucho nuestro programación, pero son interesantes. FM chiki ña apagakurun ya. Ariki Radio Agricultura Vinchos, pero Radio Agricultura Sijilamras hinallaraqchusmi funcionachkan, no sé. Ah, bueno, entonces ripuchakunchik pasachakunchikña paqarinkuna más willakuykunata qhipirikuy chayakamullachkasaq.